Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Meej yuav rov los tham txog ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj ntawm no yuav pab tau tib neeg ho mob hais tias raws plab no na. Mob raws plab ntawm no tsis yog ho mob plab cawv es koj noj zaub noj nqaij noj cawv rau rov mob na. Ho mob no yog tias yus noj zaub tsis hum, noj zaub noj mov tsis hum xwb, raws huab raws cua tsis hum mob los yog koj noj zaub noj mov tsis hum raws no na, ho mob no na. Ces koj yuav siv txog tus nroj no na. Tsob no yog ib tsob ntoo, tsob ntoo no lub npe hu ua ntoo maj maum, tiam sis peb teb chaws no peb hu ntoo maj maum, tiam sis nyob rau lwm lub teb chaws los yog thaj chaw uas sawv daws nyob nws ho hu li cas los kuj tsis tau paub thiab, tiam sis peb hu ua ntoo maj maum no na. Hais txog ntawm tus ntoo maj maum ntawm no ces nws yog ib tug ntoo loj na, tiam sis ntawm tus nej tab tom pom ntawm no, nws yog ib tug kaus ntoo ntsuag mos mos na. Tus loj lawm muab ntov tshuav tus me kaus mos mos rau hlav hlob li no na. Thaum uas koj mob plab ntawd ces koj yuav tsum de cov ntsis maj maum mos mos li no noj na. Muaj li peb lub los yog plaub lub ntawd koj muab zom mos mos ces koj nqos qhua li ntawd tag koj mam li nyiam no koj mam haus dej raws, tsis nyiam ces koj noj qhua ntawd xwb. Ces tsis ntev na, 5 fub txog 5 nas this txog 30 nas this xwb na. Ces yog zoo ces koj lub plab yeej tswm kiag lawm tsis mob uas koj yeej tsis mus tawm rooj lawm no na, ces yeej zoo kiag lawm. Ho yog tias koj noj zaum no koj ho noj tsob ntoo maj maum no, tsob nroj maj maum no ho yog tias nws ho tsis haum no ces 30 feeb ntawd xwb ces koj yeej paub hais tias haum thiab tsis haum no na, ces koj yeej paub meej hais tias yuav zoo no na. Yog tus hum ces nws yeej zoo kiag na, yog tias koj tsis hum tus nroj no no ces koj mus nrhiav dua li tus nroj, tus no yuav tsis haum koj lub plab lub cev no na. Tiam sis yog tias koj ho nrhiav tsis muaj ho cov laus laus xwb ne yuav ua cas? Ces cov laus laus xwb ces nws tsis tau hlav kaus na, ces koj yos ib ncig cov laus laus, tus laus laus ko ces nws yeej muaj cov cag uas nws hlav tuaj, ces yeej yuav tsum muaj cov cag me li no thiab nws yuav muaj cov txiv poob, nws yuav tuaj kaus ces yuav muaj cov ntsuag ntoo me no na, ces nws yuav muaj. Ho nyob thaj chaw ntawm koj yog nws ho tsis txawm muaj no ces koj mam li ho mus nrhiav dua lwm yam tshuaj no na. Yam no ces yus mus liaj mus teb ces yeej ntsib ntau kawg na, muaj mob muaj nkeeg ces yeej lob yam no thiab, yog raws plab na. Yam no kuj yog ib yam nyob ze ntawm yus tej tog vaj tog tsev xwb, yog li ntawd yus kuj yog yooj yim thiab yus siv tau los tej zaum kuj muaj qab hau thiab na. Yog koj ho siv ho tsis muaj qab hau rau koj tus mob no ces koj ho tshawb fawb txog lwm tus tshuaj uas peb kuj muaj ntau ntau yam tshuaj thiab, tiam sis koj ho tshawb fawb seb ho yog koj ho haum yam twg es ho tau coj los siv no na. Nyob li tus ntsuag ntoo maj maum ntawm no, ces yog noj ces koj de kiag ntawm lub ntsis mos mos uas muaj ob daim nplooj loj zog no thiab tus kaus sab nram no na, tus kaus nyob sab laug nram no kiag lub ntsis mos mos no thiab tus kaus sab xis mos mos tom no, yog koj noj ces koj de kiag peb lub no los yog lub kaus mos mos rov tuaj puag pem kuv lub koob thaij pem no ces koj noj kiag plaub lub no muab zom mos mos ces nqos xwb ntag na. Yog muaj cov zoo li no ces koj noj ces yeej zoo sai na, yog koj haum. Tiam sis muaj tej tus nws tsis haum na, kuv mas kuv haum yam tshuaj no, yog raws plab kuv kuj haum kawg na. Tiam sis kuv txiv mas kuv txiv tsis haum, kuv txiv mas nws tsis noj yam no, nws noj nws ib yam tshuaj na. Raws plab kuv txiv tsis siv yam no na, kuv txiv siv yam no tsis haum kuv txiv lub plab. Nws raws tus tib neeg thiaj yuav raws cov txoj roj ntsha thiab ces thiaj yuav haum. Yog tias tsob ntoo no ho yuav pab tau rau koj no los kuj zoo siab hais tias koj ho pab cawm seeb tau yus tus kheej. Yog tias koj ho nrhiav tau tsob no ho tsis haum no los koj ho nrhiav dua ib tsob na. Kuv yuav thaij txog uas lub hav pos ntoo nej saib na. Tus kaus ntoo ntsuag ntoo thaum mos mos yog zoo li no na, tiam sis tus ntoo loj loj nws tsis zoo li no na. Tiam sis yam ntoo no yog thaum nws loj tuaj nws yog ib tsob ntoo loj kawg kiag thiab uas muaj plaub ntau tshaj plaws na, yog koj mus kaw coj los ua vaj ua tsev ces nyuaj kawg kiag na. Tiam sis nws lub ntsis mos mos ntawm no mas nws ho zoo rau yus noj ua tshuaj thiab no na. Tab sis nws cov plaub mas chob kawg kiag na, peb thiaj hu ntoo maj maum no na. Li tus nej tab tom pom ntawm no yog cov kaus maj maum mos mos tuaj rau ntawm lub hauv paus maj maum loj tsawv tuaj no na. Kaus maj maum no lawv twb muab ntov na, tshuav cov kaus mos mos no hlav tuaj xwb, tuaj ntawm daim teb no na. Mos mos xwb na. Txog ntoo maj maum ces nws loj luaj li no na. Cov no tseem cov me xwb na, nyuam qhuav siab tsav xwb, nws loj tsis loj tshaj no. Luaj nkaus Hmoob, luaj nkaus kawm, yus thoob kawm ua vaj ua tsev na ntoo maj maum na. Tiam sis nws kuj yog ib yam ntoo muaj plaub, thaum kuv hais uas muaj plaub ntau kawg kiag li na. Yog koj mus kaw ces chob neeg kawm, tiam sis thaum nws hlav hlav cov nplooj no, koj muaj mob koj ho siv tau cov nplooj no coj los noj raws plab kom qhov mob raws plab ntawd zoo no na. Yog li koj mob mob raws raws plab ntawd ces koj muab cov rau tshuaj ces yuav kho tau qhov uas mob raws plab ntawd zoo no na. Nej pom ntawm no yog ib tug kaus ntoo maj maum tab tom tuaj puab ntawm nws niam na. Sab laug tau ib tug thiab na. Li koj pom ntawm no, yog koj mus yos tsob ntoo no ces koj yuav tsum maj mam ntsia koj thiaj paub na, koj ntsia cov kuv thaij tau no koj thiaj paub na, ntsia meej meej na. Yog tias koj twb paub lawm ces koj mus nrhiav tias yooj yim kawg. Tiam sis yog koj tsis tau paub no ces thaum twg koj mus ntsib, koj mus pom, koj mus nrhiav tus ntoo maj maum no no ces koj yuav nyuaj kawg na. Yog tias muaj cov kaus mos ces koj mus nrhiav cov kaus mos ces zoo li no na. Cov nplooj mos mos liab liab no kaus no na. Koj pom kiag tus kaus maj maum tias nws zoo no na, cua hlob hlob thiab tus kaus co co na. Nws muaj ntsis muaj plaub tsawv tsawv ntawm tej no, nws ntsis ntsis dawb hnyo na, koj ntsia zoo li yog plaub tab sis tias yog plaub yog dab tsi na, koj ntsia tej cov raws cov ntug nplooj mos mos no muaj ntsis dawb hnyo no na, zoo li yog ib co plaub mos mos xwb na, dawb hnyo no na. Koj mus yos tus kaus ces tus zoo no thiaj yog tus kaus maj maum os. Thaum koj de lub ntsis mos mos yeej de kiag lub mos mos nws nyob ntawm no ntag na. No kuj yog lub ntsis mos kawg na. Sab nram no kuv tau, lub pem no kuv tau no, yog koj siv ces ob lub no pheej siv tau tag mos mos li no na. Koj noj ces yeej noj tau tag huv na, yog koj yuav kho ua tshuaj na. Li cov ntawm no na, yog cov ntawm no ces yog ib co uas nws liab tsis them lawm na, nws twb laus zog nws twb ntsuab ntsuab lawm na. Koj yuav siv coj los kho koj tus mob ces siv cov ntsis mos mos liab liab saum no na. Cov nplooj ntsuab ntsuab no kuv tau tab sis cov nplooj ntsuab no vim nws los laus heev koj laj laj ntsuas na, ces koj yuav tsum siv lub ntsis mos mos no xwb thiaj tau hauj lwm na, thiaj muaj ceem na. Nws yog ib tsob nroj uas mos kawg kiag na, thaum ua kaus no. Ho nws tiav ntoo yog ib tug ntoo loj loj kawg kiag thiab muaj muaj plaub na. Ntoo maj maum mas nws loj loj mas luaj no li. Ntoo maj maum loj mas luaj no li. Loj mas loj li cov ntawm no. Koj nrhiav pom cov loj mas nws loo no na. Loj loj no na. Nws luaj tsob no xwb na, thaum me, thaum me luaj tsob no na. Tsob no thiab tsob no xwb na, thaum me tsis loj na. Luaj li no xwb na. Cov paj maj maum na, thaum nws tawg tawg paj no na, cov maj maum na, tab tom tawg cov paj rau no na. Cov loj loj thiaj tawg paj xwb na, cov me tsis tawg paj os. Cov ntawm no tab tom tawg paj na, paj ntau kawg na. Tsob ntxhov poog no kuj yog maj maum na. Tsob no kuj yog tsob maj maum na. Ntov tag lawm no thiaj hlav ceg ntau li no, pes lug li no na. Tsob puag tim no kuj yog tsob maj maum na. Tim no kuj yog tsob maj maum no, tsob puag tim no. Loj loj no tsob tim no. Twb zoo ntov no tsob na. Tim no pom loj loj no twb zoo ntov na. Tsob no kuj yog ib lub ntsis maj maum thiab na, tab tsob no tseem me me na, tsob no me me li nej pom no xwb na. Cov me kab me noog quaj kho siab zim xwb thiab lauj. Kab siab sev quaj kho siab kawg na. Quaj kho siab kawg cov kab siab sev no. Vam thiab cia siab tias tej zaum tsob maj maum no yuav pab tau koj tus uas ntsib kev muaj mob muaj nkeeg li cas los yuav pab tau rau koj uas koj tsis txhob mus tas khaub tawm theb ni. Yog tias tsob no ho tsis haum koj no koj ho mus nrhiav dua lwm tus tshuaj na. Tsob tshuaj no, tsob no tej zaum nws pab tsis tau rau koj. Yog tias koj noj tag nws huv no ces tsob no yuav yog tsob uas pab tau rau koj, yuav pab nrog koj zoo siab. Hos yog tias koj ho noj tsob no ho tsis huv no koj ho nrhiav tsob tshuaj tom tej seb puas pab tau rau koj tus kheej na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj los saib kuv cov video no. Vam thiab cia siab tias tej zaum yuav pab tau rau koj txoj kev muaj mob nkeeg yuav zoo zuj zus mus kom koj khaj koj nquag. Li cov uas nej pom nyob pawg pes lug tim no na, cov ntoo sawv ntse ntsees pawg lug tim sab roob tim no na, cov no pheej yog maj maum tag huv si na. Thaj chaw no nws muaj maj maum zoo nkauj npaum no na, yog tseg 10 xyoo tom ntej no los li cas no ntshe cov ntoo no yuav zoo kawg ua vaj ua tsev heev na, zoo ua ncej zoo ua nqaj zoo ua maum heev na cov no na. Yog tias tseg tau 10 xyoo tom ntej mam li ntov coj los ua vaj ua tsev ces cov no, cov nej pom pom no xwb txaus ua ib lub tsev na, cov no xwb txaus ua cov ncej tag lawm na, cov ncej cov yees thiaj txaus tag na. Tiam sis tsis paub tias peb puas yuav tseg tau 10 xyoo tom ntej no ntxiv thiab. Yog tias peb tseg tau ces peb kuj yuav npaj tom ntej no ua vaj ua tsev, yog tias peb tseg tsis tau ces ntshe tsam peb yuav muab ntov tag lawm thiab no na. Maj maum kuj yog ib tsob ntoo zoo ua vaj ua tsev thiab pab tau yus txoj kev muaj mob muaj nkeeg thaum yus raws plab thiab. Yog tias leej twg ho siv tau no ho siv twg seb puas yuav siv tau na. Ho yog tias koj nyob tsev tshuaj ces tsis tas siv tes no, koj mus kiag tom tsev tshuaj xwb kom lawv muab kiag yus kiag tshuaj rau lawv noj xwb ces yeej zoo lawm na. Tiam sis yog peb nyob deb rau tsev tshuaj ces peb thiaj siv txog tej ntsis nroj ntsis tsuag no thiab thiaj yuav pab tau rau peb. Vim rau tias tsev tshuaj nyob deb heev peb yuav mus tsis tau. Yog tias tsis muaj tej no cawm ces ntshe peb yuav txom nyem. Vim tias muaj tej no muaj ntau ntau lawm peb yuav tau kawm txog thiab tej thaum keej siv peb yuav tau siv na.